Зәңгер экрандар янына һөйекле тормыш юлдашы, яраткан атай Фәрит Абдулла улы Үлмәтбаевты сакырабыз. Ул 22 апрель көне 50 яшьлек кабатланмас гомер байрамын билдәләй. Бер ниндәй дә байлыктарга алыштыргыһыз кеше ул безнең кадерлебез. Төпле кәңәшләрен биреп, ел дауылдардан курсалаусы атай, авыр сакта таянырлык хәләл ефете, дуска туганга ярдамсы, тирә ягындагыларга игелекле, изгелекле. Кадерлебез безнең матур юбилейыңды каршылаган тылсымлы көндә һиңә иң изге, иң йылы теләктәребезне юллайбыз. Киләсәктә лә тормышыбызның коты, туган йортыбызның калканы булып, һаулык, сәламәтлектә гомер кисер. Һәр сак шулай яшь, шат күңелле булып кал. Барыһына ла өлгөрәһең, ару-талуды белмәйһең. Барлык хыялдарың тормышка ашын. Гаиләң һиңә тик горурлык тойгыһы гына алып килһен. Һине яратабыз, барыһы өсөн дә рәхмәт һүзләре әйтәбез. Ныклы сәламәтлек, ян тыныслыгы, муллык, именлек һәм бәхет теләйбез. Юбилейың менән тәбрикләйбез, сәламәтлек теләп иңелек. Һәр бер көнең үтһен бәхет менән, яшә шатлыктарга төренеп. Якты кояш һәр сак юлдаш булһын, шатлык тоеп типһен йөрәгең. Авырлыктар һине урап үтһен, кабул булһын һәр бер теләгең. Хөрмәтле Фәрит Абдулла улы, тормыш иптәшегез Рима, балаларыгыз Динар, Диана, Дилә юллаган тәбрикләү сәламенә кушып, йыр бүләкте тапшырабыз. Үз сиратыбызда һеҙгә һаулык, хәләл ефетегез менән гомер бүләк иткән сабыйдарыгызның кадер хөрмәтендә бәхетле яшәүегезне теләп калабыз. Юбилейгыз котлы, килер көндәрегез бәрәкәтле булһын. Бырнатагым һинең тыуган көн, карамай тор әле көлегегә. Күзләремә кара, үзгәрмәне белдә, минем караш һиңә әлегә. Тыуган көнең менән кутлайым, һәр бер көнгә яшә һөйенеп. Йылы нурлы оҙон матур ғүмереңде яшәп үткәр һөйеп һөйелеп. Тыуган көнең менән кутлайым, һәр бер көнгә яшә һөйенеп. Йылы нурлы оҙон матур ғүмереңде яшәп үткәр һөйеп һөйелеп. Үтсен әйдә ғүмер үтә күрһен, һин карама йылдар һанына. Кара ниндәй матур, сихри был дөньялар, туклан һәр бер көндең таңына. Тыуган көнең менән кутлайым, һәр бер көнгә яшә һөйенеп. Йылы нурлы оҙон матур ғүмереңде яшәп үткәр һөйеп һөйелеп. Тыуган көнең менән кутлайым, һәр бер көнгә яшә һөйенеп. Йылы нурлы оҙон матур ғүмереңде яшәп үткәр һөйеп һөйелеп. Күҙҙәремә төбәп ҡарасы, ни теләйһең шуны табырһың. Ҡартайырға ғына бер үк һин ашыҡма, ашыҡмасы һин бик сабырһың. Тыуган көнөң менән ҡотлайым, һәр бер көнгә яшә һөйөнөп. Йылы нурлы оҙон матур ғүмереңде яшәп үткәр һөйөп һөйөлөп. Тыуган көнөң менән ҡотлайым, һәр бер көнгә яшә һөйөнөп. Йылы нурлы оҙон матур ғүмереңде яшәп үткәр һөйөп һөйөлөп. Йылы нурлы оҙон матур ғүмереңде яшәп үткәр һөйөп һөйөлөп.